parmi nous ce soir notre maître, Moreno Arabe, Rabbi Abraham Yosef Shalita, qui est venu spécialement d'Israël pour la Iloula de Moreno Arabe Yosef. C'est jeudi soir. Nous, Baruch Hashem, on a profité de l'occasion, comme tous les ans. Donc, 2 jours après, on fait donc la Iloula de Moreno Arabe. On sait pour le Bahreïn que toute la communauté il a connu. Et Baruch Hashem, le Rabbi m'a dit avec grand plaisir. Donc, il se déplace pour être parmi nous. Et donc, il dira quelques versets Torah. לכבוד המעמד. תודה רבה בכבוד. לא, אני לא אכפת לי לפעמים. מה שנוח לכם יותר. טוב. יש בפרשיות האחרונות 3 דמויות. הראשון, אדם הראשון. השני, נוח. השלישי, אברהם אבינו. אדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא במדרגה כל כך גבוהה עד שמלאכי השרת טעו, חשבו אותו לאלוקים והיו צולעים בשר ונותנים לו לאכול, משמשים לפניו כאילו הוא הבורא, הוא היוצר, הוא הכל. עד כדי כך היה במדרגה גבוהה. אחריו נוח, מדרגה מאוד נמוכה. הארץ הייתה תוהו ובוהו בימיו של נוח. היו שם דינוזאורים, מפלצות, חיות רעות, טרפו ואכלו בכל פה. לא הייתה שליטה, לא היה סדר, ותשחט הארץ לפני האלוהים. אפילו האדמה הייתה מקולקלת. אפילו האדמה הייתה עושה דברים אשר לא אפשר ניתן להעלות על הדעת. הכל היה מקולקל. עד שאמר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להשאיר את העולם כמו שהוא. בא אברהם אבינו, התחילה הבריאה מחדש, מפרשת בראשית עד פרשת לך לך, כ2000 שנה. בסוף פרשת נוח, אברהם אבינו נולד בשנת 1948. זה לא מדינת ישראל. זה אברהם אבינו. מבריאת העולם, 1948 שנה, נברא אברהם אבינו. מכאן ואילך, התורה מעריכה הרבה. משל נתנו רבותינו, לאדם שאיבד מרגלית בחול, לוקח נפה, צווארה, מתחיל לסנן את החול. מצא את המרגלית, זורק את החול, מתעסק במרגלית. כך, עד שבא אברהם אבינו, לא הייתה שום תועלת והנאה, לא מהאדם הראשון וגם לא מנוח. מאברהם ואילך יש תועלת והנאה. Donc, Laura me dit que on a commencé Sefer Bereshit il y a quelques semaines et on voit 3 grandes personnalités dans ces premières parashiyot. Il y a Adam Arishon, Noach et Abraham Avinu. On dit les 3, chacun, il avait donc un niveau différent. On commence par Adam Arishon. Adam Arishon, il avait un niveau tellement élevé au point que les malachim, les anges, ils l'ont pris pour un dieu. Ils l'ont servi à tout va parce qu'ils ont vu sa grande puissance. Donc pour dire que quoi? Que Adam Arishon, donc son niveau, c'était un niveau très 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 élevé. Il vient après Noach. Il y a à la période de Noach, le monde il est catastrophique. Tout était mauvais. Aussi bien les êtres humains, les animaux, la terre, comme là la Torah le témoigne.
Au point qu'Akadosh Baruch Hu, il a dit ça sert à rien. J'ai créé un monde pour rien et je vais le détruire. Jusqu'à qu'Abraham Avinu, il est né. Donc depuis la création du monde jusqu'à Abraham Avinu, il y a eu 1948 ans qui sont passés. Pour dire que c'est toute cette période, c'était une période de passage. C'est une longue période dans laquelle il y a eu énormément de catastrophes et de perturbations dans le monde caché mais la créé. Abraham Avinu, il a remis tout à niveau et lui, il a commencé. Donc, à partir de là, que ça va commencer vraiment l'objectif de la création du monde. Alors, on aurait dit, Machal et Madavardone, il dit quelqu'un, il avait une pierre précieuse, elle est tombée dans le sable. Bien sûr, pour lui, donc elle coûte très cher. Il a essayé de la chercher. Comment il va la trouver dans le sable? Il a pris un tamis, il met le sable et il commence à tamiser. Et il commence à tamiser jusqu'à un moment où il a vu que la pierre, donc, elle a reflété, elle est sortie. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a tout laissé tomber et il a pris donc sa pierre précieuse. Le Rabbi dit c'est exactement la même chose. Maintenant, à partir d'Abraham Avinu, c'est vraiment de là qu'on va commencer à comprendre un petit peu donc le sens du monde qu'Akadosh Baruch Hu a créé suite au travail qu'Abraham Avinu il a fait. ספר התורה פותח באמונה היסודית. אמונה אחת. יש הקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את העולם יש מאין. קודם לא היה כלום. ביום הראשון יצר הקדוש ברוך הוא את כל הבריאה, אבל מבולבל, מעורבב. מהיום הראשון סידר כל דבר במקומו, מה שאנחנו היום רואים, איזה שמש יפה, איך הגשם יורד, איך האדמה מצמיחה, איך האדם מדבר. כוח הבריאה ניתן בשבילנו, בני האדם. באדם יש 3 דרגות. הדרגה הראשונה זה הבעלי חיים שאין בהם דיבור, עליהם אני לא מדבר. הם נקראים חי. המדבר זה הבן אדם. באדם יש 3 דרגות. האדם הגוי, החומרני, שכל מחשבותיו זה איך הגוף שלו ייהנה, איך החומר יהיה משובח, כל דאגתו זה לחיי העולם הזה, כי עבורו אין המשכיות. הוא נקרא מדבר, אבל הוא רק בדרגה אחת יותר מבעלי החיים. לבעלי החיים יש נפש, לגוי יש רוח. לנו, עם ישראל, הדרגה השנייה, יש נשמה. נשמה היא דבר קטן כמו תינוק. אם אני מפתח אותו, זה נהיה דבר גדול. אם אני משאיר אותו קטן, הוא נשאר קטן. אברהם אבינו נברא עם נשמה קטנה. הוא יצא מהמערה בגיל 3, כי נמרוד גזר להרוג את כל מי שנולד באותה השנה. אמא של אברהם, אמתלי בת קרנבו, ילדה אותו בשדה, ושם הייתה מטפלת בו פעם בכמה ימים. יצא מהמערה בגיל 3, ראה שמש, איזה יופי, זה האלוה. עמד והתפלל והשתחווה וביקש. נהיה חושך, ראה ירח וכוכבים. אמר, היה מלחמה. מי ניצח? האלוה החזק. יש לו הרבה חיילים. לירח יש כוכבים, והוא ניצח. עמד והתפלל וביקש מהירח. זרחה השמש, הבין, לא זה ולא זה.
יש מגלגל ומסבב כל הגלגלים מעליהם. חקר וחקר וחקר עד גיל 40. לכן הרמב"ם כותב שבן 40 שנה היה אברהם כשהכיר את בוראו. Donc le Rav dit que la Sefer Bereshit, il vient parler surtout le lien de la Emouna, donc la base de la création, c'est croire en Akadosh Baruch Hu. Parce qu'Akadosh Baruch Hu, c'est lui qui a créé ce monde et c'est lui qui a mis en marche. Mais Hachem n'a pas créé un simple monde, un globe, mais il l'a fait d'une manière exceptionnelle. C'est ce qu'on voit aujourd'hui, on découvre tous les jours. Chaque jour, on réalise, regarde qu'est-ce qu'il y a dans tel et tel endroit. Donc c'est beau, comment c'est ordonné. Avant la création du monde, la Torah dit, tout était mélangé. Il n'y avait aucune clarté. Mais là, depuis qu'Hachem, il a commencé à créer le monde, le premier jour, deuxième jour, ainsi de suite. Donc il a mis en place donc, une belle création. Maintenant, dans cette création, il a mis donc quelque part des acteurs. Il a mis ce qu'on appelle le Hay, le Medaber. Alors il y a ce qu'on appelle les bêtes. Les bêtes, eux, c'est vrai, ils vivent, mais ils ne parlent pas. Après, il a mis l'homme qui a un niveau supérieur que la bête, lui, il peut parler. Mais chez l'homme aussi, alors il y a des niveaux. Il y a Am Israël, il y a Omot HaOlam. Omot HaOlam, eux, donc c'est quoi leur but dans ce monde-là? Seulement tout ce qui est matériel. Ils savent que leur vie, c'est ce monde-là, et ils essayent d'aller jusqu'au bout pour profiter de ce monde-là. Olam Haba, c'est pas pour eux. Alors Am Israël, c'est différent. On a un tachlit, on a un objectif dans ce monde, on sait que dans Olam Haba. Mais le Rav dit qu'il y a 3 niveaux. Les bêtes, eux, ils ont nefesh. Les goïms, ils ont ruach. Et les juifs, on a neshama. Donc la neshama, c'est le niveau le plus haut. Alors maintenant, cette neshama-là, ça dépend comment l'homme l'exploite. Alors s'il apprend, il va bien la développer, alors il peut arriver à des niveaux exceptionnels. Et si Hasbe Shalom, il ne s'occupe pas de sa neshama, alors il s'enfonce, et donc quelque part, il n'a pas su exploiter donc, ce trésor qu'Akadosh Baruch Hu lui a donné. Donc la première personne qui a compris ce sens et de l'importance de la neshama, c'était Abraham Avinu. On dit que, on va aller répondre, que sa maman, Amtaleb Bator Nevo, quand elle a accouché Abraham Avinu, elle a accouché dans le champ, à l'extérieur, et pendant 3 ans, tous les jours, elle vient, elle lui donne à manger, elle s'occupe de lui. Et Abraham Avinu, à l'âge de 3 ans, il a commencé à comprendre qu'il y a quelque chose. Donc, il ne vit pas dans un simple monde comme ça. Il a vu qu'il y avait des puissances sur Terre. Alors, le matin, il se lève, il voit, il y a le soleil. Il s'est dit certainement, le soleil, c'est elle, la force la plus forte qui est sur Terre. Mais en fin de journée, il voit que le soleil, il s'est couché. Il y a la lune qui est arrivée. Il s'est dit certainement, il y a une guerre entre le soleil et la lune. Et la lune, elle a battu donc le soleil, et c'est elle donc la réelle puissance. Mais le problème que le lendemain matin, il a vu ça a repris à nouveau le soleil. Donc Abraham Avinu, il était dans un grand dilemme. Il ne savait pas vraiment c'est qui le patron du monde. Alors on dit qu'à l'âge de 40 ans, Abraham Avinu, il s'est dévoilé à lui et il lui a dit c'est moi, c'est vrai Abraham, tu cherches le bien, tu veux comprendre le sens de la création, et maintenant il est temps que moi je viens vers toi et je me dévoile pour te dire que c'est moi qui ai créé le monde. לכל יהודי יש נשמה. מה הוא עושה בה? אם הוא מפתח אותה, לומד תורה, מתקשר עם הקדוש ברוך הוא, אורייתא קודשא בריחו וישראל חד הוא, כל ימיו הוא עולה ומתעלה. אם הוא מתעסק בענייני החומר, עולם הזה, עולם הגשמי, איזה מכונית יהיה לו, איזה מקרר יהיה לו, ענייני העולם חולפים, גלידה טעימה, אוכל טעים, עולם הזה עולם החומר,
מה מותר האדם מן הבהמה? אין כי הכל הבל, לבד הנשמה טוב. וזו הדוגמה שאברהם אבינו נותן לנו, כולנו, לדעת איך לפתח את עצמנו. לתת לנו דוגמה, שנתבונן, שכל הזמן נהיה בערנות, לפקוח עיניים, להבין איך אני מתקדם בחיים. לא לדרוך במקום, לא להישאר כמו התינוק שנולד, כך הוא מת. אצל בעלי החיים, שור או חסב או עז כי ייוולד. כשהוא נולד, הוא כבר שור, הוא כבר כבש. הוא מת, הוא שור, הוא כבש. אין שום שינוי. מאז בריאת העולם עד היום. איפה השור גר? ברפת. איפה הכבש גר? בדיר. איפה האדם הראשון היה גר? באוהל. איפה אנחנו גרים? מיזוג אוויר, אור. מה קרה בעולם? השכל, מפתחים אותו, משתמשים, עולים ומתקדמים, כננס על גבי ענק. האדם נקרא מדבר, מעביר את הידיעות מדור לדור, מדור לדור, עד שבונים ובונים, מגיעים למטוסים, מגיעים לכל השכלולים. זה יש מיש, זה לא יש מאין. אבל המחשבה הגדולה, כל זה נועד לשרת אותנו. אותנו, מי זה אותנו? עם ישראל, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. מטרת הבריאה כולה, רק בשביל שאנחנו עם ישראל נתעסק בתורה. אלה תולדות השמיים והארץ, בהי בראם, בהי ברעם. אלמלא ניתנה תורה לישראל, העולם לא קיים. חס ושלום, אם אין תורה בישראל, אין זכות קיום לעולם. לכן נקרא בספר תהילים, אנחנו קוראים את זה כל שבת לפני ברוך שאמר, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. כמה פסוקים יש שם? 26. 26 דורות עד שניתנה התורה. מאדם עד נוח 10 דורות. מנוח עד אברהם 10 דורות. מאדם עד משה 6, סך הכל 26. איך העולם החזיק מעמד? למעלה מ-2500 שנה. בזכות מי? חסד. לפנים משורת. הביט הקדוש ברוך הוא וראה שעתידים ישראל לקבל את התורה, כדאי לקיים את הבריאה עד שאנחנו נקבל את התורה. Donc le roi il dit que chaque juif, donc, il possède une neshama. Et donc cette neshama, donc ça dépend comment lui il va travailler dessus. Au point, alors les ils disent, Oraita, Kodshay Berecho, Israël Hadou. On a mis en équivalent, en parallèle, donc les trois. La Torah, Kadosh Baruch Hu, pour dire que quoi? C'est Am Israël, à travers la Torah, il peut énormément monter. Et le Rav, il fait une petite démonstration à ça. Alors il dit, Abraham Avinu, lui, c'était un exemple pour nous, comment un Ben Israël, il doit travailler. Abraham Avinu, à la base, il était comme tout le monde, et on sait comment il a travaillé, et à quel niveau il est arrivé. Alors que, il commence, il dit les béhémotes, tout cela, on comprend pour ceux qui ne font pas le travail nécessaire, une bête quand il est né, le jour de sa naissance, et sa fin de sa vie, c'est la même chose. C'est ce que dit la Torah. On le lit tous les jours de fête. Alors on dit un jour, le jour de sa naissance ou le jour de sa mort, c'est exactement la même chose. Pourquoi? Il ne change pas. Si lui, il est né dans un corps, dans une ferme, il restera toute sa vie dans la ferme. N'importe quelle bête. Elle a une seule place. C'est vrai qu'au jour de sa vie.
היום זה השתנה קצת בשביל הבהמות. לא גרים בדיר, גרים במלון. האוכל שלהם נשאר קש ותל. D'accord, mais en tous les cas, de toute façon, même si on lui fait beaucoup de belles choses, lui, il pense qu'il est très bien avec la paille qu'on lui donne, rien du tout. Il dit qu'Am Israël, justement, c'est complètement différent. C'est que Akadosh Baruch, il nous a donné 7 Neshama, et justement, on a un travail à faire tout au long de notre vie. Quelqu'un qui va s'intéresser à tout ce qui est matériel, d'accord, il peut profiter, il peut faire ce qu'il veut, mais à la fin, avec quoi il va sortir, il sort avec rien du tout. Mais s'il développe son esprit à travers la Torah, là, Bézation, il arrive à un grand niveau. Il donne un exemple. Il dit Adam Arishon, à l'époque, Abraham Avinu, où ils habitaient dans des tentes. Et nous, aujourd'hui, on habite dans des maisons, des penthouses. Donc, comment ça se fait? On n'est pas resté dans le même endroit dans lequel on est né, Alors, c'est que parce que l'homme, il a la possibilité de développer. Tu travailles, et tu peux arriver à des choses meilleures. Elle dit exactement, même au moment de la création du monde, Akadosh Baruch Hu, il nous a donné le secret. Alors il dit, quand il a dit, Akadosh Baruch Hu a créé le ciel et la terre, il dit Behebar'am. C'est quoi Behebar'am? Quand ils étaient créés. Alors quand ils disent le He au milieu, c'est quoi? C'est pour dire la Torah. C'est que quand Am Israël, tout leur tachlit, le tachlit de Am Israël, c'est quoi? C'est l'imoud Torah. Et quand nous, on est connecté avec l'imoud Torah, ça nous développe notre esprit. On a une manière différente comment réfléchir. Et là, on pourrait arriver à des niveaux qui sont très élevés. Alors le Rav, il dit, c'est que depuis la création du monde jusqu'à Moshe Rabbeinu, il y a 26 générations. C'est ce qu'on fait le Shabbat, on fait avant Baruch Shamar, on fait Houdou. Combien de fois on fait Houdou de Shem Kitor? Il y a 26 fois. Des fois 26 fois, c'est par rapport aux 26 générations jusqu'à Moshe Rabbeinu, jusqu'à qu'on a reçu la Torah. Tu as de la création du monde jusqu'à Noah, c'est 10. De Noah jusqu'à Abraham Avinu, 10. Et de Abraham Avinu jusqu'à Moshe Rabbeinu, ça fait 6. Ça, c'est 26 générations. Et donc, c'est ce qu'on dit, nous, tout le monde de Shem Kitor, pour dire que quoi? Que tout le tachlit de la Bria, de la création, c'est le jour qu'on a reçu la Torah. Et à travers cette Torah, Bezat Hashem, on peut évoluer et arriver au but qu'Akadosh Baruch Hu il recherche de chaque Ben Israël. האבא של רבי חיים כהן, רבי רחמים חבית הכהן, גאון עצום שעלה לארץ ישראל והתיישב במושב ברכיה. האבא שלי נסע אליו בגלל איזה גט הגיע מתוניס, היה איזה בעיה, באיזה כבוד דיברו אחד עם השני. היה מחלוקת עם רב בתוניס. ורבי רחמים בענווה גדולה, בדרך ארץ וכבוד שאי אפשר לתאר. כל כך יפה דיבר, עד שברוך השם העניין נפתר, הסתדר, והגט נעשה כדת וכדין. אנחנו היינו גרים בפתח תקווה, לא היינו גרים קרוב, ואז לפני 60 שנה מפתח תקווה למושב ברכיה זה היה כמו לנסוע לצרפת. היה באמת קשה. מה אכפת לו לאבא שלי? למה הוא היה צריך לטרוח כל כך? יש אישה שסובלת בעיה שלה, יש איש רע, מה אכפת לי? אני יושב אלמד תורה, אני בעצמי. ורבי רחמים שלח מכתב וביקש ועשה השתדלות, מה אכפת להם? זה האדם הגדול. כמה שהאדם גדול יותר, מסתכל על כל הסביבה, מסתכל על כולם. כמה שאדם גדול יותר, העיניים שלו גדולות יותר, לראות הרבה דברים בצורה יותר מועילה,
גם לדורות הבאים. הגאון רבי חיים הקים ישיבה. היום ברוך השם הישיבה ממשיכה. היום ברוך השם יש ישיבה מאוד טובה במושב. הבן של רבי חיים ממשיך אותה. תלמיד חכם גדול, גאון גדול בתורה, בן פורת יוסף, לתפארת היהדות של יוצאי תוניס. בן פורת יוסף. יש ישיבת כיסא רחמים של מורנו הגאון הגדול הרב מאיר מזוז שיחיה ויאריך ימים. הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה. זכינו. איפה היינו בחוץ לארץ? איפה היינו שם? ישיבה כזו הייתה בתוניס? ישבו בג'רבה ולמדו. כמות כזו של מאות תלמידים זה לא היה. אני הייתי פה בצרפת לפני 37 שנים. עליו השלום היה פה הרב רחמים נאורי. אני חושב אפילו הרבי שמואל שלנו לא הכיר. שמעתי, תודה רבה, אבל אני הייתי בזמן, ישבתי איתו, עליו השלום. מה הייתה צרפת? כלום. לא דעת, לא תבונה, אין הרבה תלמידי חכמים, נער יספרם. היום כמה קהילות, כל תלמיד חכם, בן פורת יוסף, יש לו קצת ציבור, פותח קהילה, וזה מתמלא, ועוד, אין סוף. יהודים נמשכים כמו הפרפר אל האור, כך יהודים נמשכים אל הקדושה. זו הנשמה שהיא חלק אלוה ממעל. את זה עלינו להמשיך. לא נגיד הם היו גדולים, איפה אנחנו כלום. זה ענווה פסולה. אנחנו לומדים מהם, מסתכלים עליהם ומנסים לקחת מהם כדי לדעת איך להתנהג. יש לי שכן יהודי, אני דופק לו בדלת. בוא איתי לבית הכנסת. בוא אליי לליל שבת לאכול סעודת שבת עם קידוש. הוא בא, שומע זמירות, שירים ותשבחות, הנשמה מתרוממת. אין יהודי שאין לו ניצוץ. כל יהודי יש לו נשמה. היא קטנה. צריך קצת לנפח שהנשמה תהיה גדולה. זה התפקיד של כולנו. לשם כך אנחנו עורכים אזכרה לגדולים האלה. הם לא צריכים אותנו. הם גדולים מאוד. כמו שרבי חיים פתח ישיבה, לשם מה? יש ישיבת כיסא רחמים. אני יכול לשבת בחיבוק ידיים, די מספיק. לא. יש עוד צעירים. מאשקלון, מברכיה, מהמושבים, מהיישובים. יש הרבה על מי צריך לעבוד. החלש יאמר גיבור אני יכול. זה לא תפקיד רק של הרבנים, תפקיד של כולנו. חזקו ונתחזקה בעד עמנו וערי אלוהינו. אני רוצה לשבח את ידידי הגדול, הרב רבי שמואל שיחיה. אני אוהב אותו אהבה גדולה, כי אני רואה באיזו מסירות הוא משתדל למען הציבור. איך הוא משתדל עוד ועוד להתעסק בדברים קטנים כדי להגדיל תורה ולהאדירה. זה לא תפקיד רק של רב, זה תפקיד של יהודי, אבל היהודי הגדול הזה, רבי שמואל, יהודי גדול, עם נשמה גדולה, רוצה שלכולם תהיה התמשכות גדולה מהגדולים של הדורות הקודמים. נזכה ביחד להגדיל תורה ולהאדירה. אמן. Le Rav, il rapporte une anecdote entre son père, Maran Rabbi Yosef, et Rabbi Mahmoud al-Kohen. Donc on le sait tous que Rabbi Mahmoud, il était à Moshav Brechia, à côté d'Ashkelon, et le Rav, il habitait à Petah Tikva. Il y avait une fois un problème dans un guet. Il y avait une discussion, il y avait un Rav à Tunis, il voulait trancher d'une manière. Alors on dit, on connaît, on sait très bien, c'est quoi deux Talmidei Chachamim,
Donc, ils partagent les avis pour savoir comment trancher. Alors, Rav Yosef, il a dit, je dois voir Rabbi Houïta et voir avec lui. Alors, quand il est arrivé chez lui, il était impressionné par sa grandeur et par la hanava, la modestie qu'il avait vers lui. Et vice-versa, c'était pareil. Alors, Yosef aussi, pour lui, c'était... Il sait c'est quel Rabbi Houïta Cohen. Et ils ont commencé à discuter sur ce problème de guette jusqu'à la fin que Rabbi Houïta, il avait donné un chemin pour qu'il tranche. Alors, l'oralité, mais c'était d'une manière tellement claire que vraiment on a vu la halakha donc face à nous et on a su trancher. Alors on avait dit, si on réfléchit bien, aussi bien que notre maître Rav Yosef, que est-ce qu'il n'avait rien à faire? Et c'était des hommes, déjà au niveau de l'étude de la Torah, c'était des génies, des sommités, on les connaît tous. Il a dit de se déplacer de Petah Tikva jusqu'à Brechia. C'est pas comme aujourd'hui, tu prends un taxi, en 1 heure et demie de temps, tu es là-bas. C'était pas du tout facile. Malgré tout, le Rav, il savait qu'il y a une femme qui est en train de souffrir, elle a besoin d'un guet. Et Hasbi Shalom, si le guet n'est pas organisé, il peut avoir derrière donc beaucoup de problèmes. Il a pris de son temps, il est parti vers le Bhut. Pareil aussi, le Bhut pour arriver à trancher. C'est que c'est pas par le Haqo de chez s'est dit non, cette femme, il faut divorcer, il va divorcer. Il a fait tout un travail, certainement. Il a communiqué, il a parlé avec la Tunisie, les rabbinim et tout. Et Baruch Hashem, les deux rabbinim, ils sont arrivés à trancher. Il dit c'était quoi leur force? Parce qu'ils avaient les yeux grands, comme on dit, les yeux grands, plus grands que le ventre. Non, des yeux grands pour voir un petit peu, regarder, c'est-à-dire qu'est-ce qui va se passer plus tard. Qu'est-ce qu'Am Israël a besoin? C'est vrai, on a besoin de veiller de ce que nous-mêmes on a besoin, mais il ne faut pas oublier non plus Am Israël ce qu'il a besoin. Et Baruch Hashem. Et il dit, le Rabbi Houïta, il a mérité d'avoir un petit-fils qui est Rabbi Haïm Cohen, que nous tous on l'a connu. Lui aussi, c'était un jeune Baho, il étudiait à la yeshiva, et son maître, son yeshiva, il lui dit écoute, ça y est maintenant, tu dois tout arrêter et tu dois ouvrir une yeshiva. Et ouvrir une yeshiva, c'est pas une rigolade, c'est toute une. Déjà, c'est pas évident que ce soit au niveau des élèves, que ce soit les finances et tout, et lui, il a compris. Am Israël, il a besoin de lui, pas d'obstacle. On avance. Et Baruch Hashem, il a ouvert les yeshivas, et on connaît tous l'histoire. Baruch Hashem, et aujourd'hui, elle se développe. Aujourd'hui, ils ont 2 yeshivot, pas une seule yeshiva. Et c'est quoi le point de tout ça? C'est comme on dit, l'homme, c'est réveiller la neshama qui est entre nous. C'est vrai, on a une neshama, mais ça dépend comment nous, on veut la faire travailler, cette neshama. Si on veut la laisser dormir, elle dormira. Mais si on veut la réveiller, elle peut s'élever énormément et donner beaucoup. Il dit exactement la même chose. C'est ce qu'on voit ici en France. Et lui, il témoigne de l'extérieur. Mais nous, Baruch Hashem, on est sur place, on est en train de voir. Il dit il y a 36 ans, il est venu à Paris, il avait vu Rab Naori. Donc c'était au début. Qu'est-ce qu'il y avait à Paris? Qu'est-ce qu'il y avait? Le Yadout, le judaïsme, il était très bas. Et comme on voit, Baruch Hashem, il a mis un dynamisme dans la communauté de France, de Paris. Et Baruch Hashem, on voit aujourd'hui, on le vit tous les jours, les synagogues, ça pousse comme des champignons. Et il dit, c'est quoi? Il dit, voilà, n'importe qui. Moi, je ne veux pas, je laisse les parenthèses pas. Alors, ils ouvrent les synagogues, tu vois, ils prennent des élèves, ils commencent à former, et c'est vrai, on voit les synagogues, dès qu'ils commencent, ils sont à peine minyan, et bien alors aujourd'hui, et encore, les gens ils viennent, les gens ils étudient, tout ça. Tout ça, c'est quoi la montagne? Justement, ça, c'est ça la force d'un Ben Israël. On a cette neshama-là, il faut savoir l'exploiter. Et il dit à la montagne, ça ne parle pas seulement aux rabbinim et responsables communautaires. Chaque juif, il doit savoir qu'il y a en lui une neshama qu'il a besoin de travailler dessus. Il suffit d'être connecté avec les mondes Torah, être connecté avec les Talmid Hachamim, et bien, Bezat Hashem, on verra des miracles. Donc, il nous bénit tous, Bezat Hashem, qu'on puisse avancer dans ce Derech HaTorah et prendre exemple de ces rabbinim. C'est vrai, nous on le fait d'une manière simple, comme ça. Ce soir, c'est la loi de Rav Yosef et Rabbi Haïm Cohen.
C'est vrai, on l'a fait tous les ans, mais on a besoin de réfléchir un petit peu. On dit, mais attends, pourquoi on veut faire une Iloula? C'est ça, parce que, comme ça, la famille de Hayem Cohen, ils disent, regardez, les Juifs de Paris, ils ont fait, ou pour que dire, on a un mérite de faire une Iloula pour la mort de Seine, pas du tout. Parce que ça, Daniel, ça, c'est quoi? C'est parce que c'est des gens qui ont fait un très grand travail. Et nous, on a besoin de prendre exemple d'eux, de s'attacher. On essaie, nous aussi, de développer dans la mitzvot. Et Niske Bezat Hashem, tout le bonheur. Amen. Alors,